Tagon quardec ses de la Trodis Oligen Amsterdamo. Do hodiaŭ mi experimentas kun iom da copyright libera musico en la fono kaj mi inicias. Ĉu vi ŝatos aŭ ne? Ĉu tio estas alia afero? Por fari almeno dum la antaŭ meditoj, ĉar alikaze eble tio estas tro konfuza kaŭ konfuziga. Sed do mi volas kunpartigi kun vi penson pri la valoro de la tempo. Mi rimarkas pli kaj pli kaj ke multaj homoj opinias ke mono povas aĉeti tempon, sed en la plej multo de la kazoj tio ne veras. Vi bezonas tempon por lerni aferon ĝisfunde, kaj la fakto ke oni pagas pli, tio ne garantias che la lernado estos pli rapida. Quelcae aferoi ne povas pli rapidigi, sen depende della mono, cion oni lancias contrau ili. Do, nu, jen cio. Restu cun ni, cun meditu cun ni. Dankon. Mine comprenas kial oni konsideras min stranga, samideanoj kaj malsamideanoj. Saluton. Kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodio, mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkaj vortoj de la originala verkaro, kiuj estas publikigita je paĝo 19. Temas pri la antaŭparolo al la unua libro, jaro 1887. Antau ol mi transiros alla clarigo de tio, kiel mi solvis la supredirita in problemoin, mi devas peti la leganton mediti iom pri la signifo de tiui ci problemoi, kai ne preni tro facile mia in rimedo in desolvo, sole nur tial char ili aperos alli eble kiel tro simplai. Mi petas tion ci tial, char mi scias la inclinon de la plimulto da homoi rigardi aferon con des pli da estimego, iu pli gi estas complicita, amplexa, cae malfacile digestebla. La messaggio che un Zamenhof volas doni al ni per cetiu el tiro laumi estas, che simplezzo ne estas necesse simpligo, au troa simpligo effettive. Do, quelquefoie shainas al mi che homoi ancora hodiau shatas complici se necesse aferoin por doni al si tonon, cione por senti sin gravai cae bone educita e cotopo, sed ver dire la plei efficai ideoi della mondo povas esti clarigitai almeno en la intuizio, en la essenso, ec al lerneiano, quiu
estas en la baslernejo fakte. Do tio ankaŭ estas mia sperto per la Montessori lerneja Esperanto-ateliero kiun mi gvidis dum multaj jaroj en Italio. Nu, jen ĉio. Dankon pro via atento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.